Gweithaf ei natur anweladwy cynhenid, mae cyfieithu ar y pryd yn rhan ganolog o achosion llys yng Nghymru. Mae tuedd i ystyried cyfieithu ar y pryd fel rhywbeth ymylol, gweithred fecanyddol sy'n caniatáu troloewder llwyr, fel y gall gweithgareddau swyddogol o bob math ddigwydd yn ddwyieithog. Ond gall dylanwad ac arwyddocâd cyfieithu ar y pryd fod yn sylweddol, ac mae ei rôl yn gynyddol bwysig i weithleoedd ar draws Cymru gan gynnwys llysoedd barn. Ers cyflwyno Deddf yr Iaith Gymraeg 1967, pan ddaeth y Gymraeg yn iaith swyddogol yn llysoedd yng Nghymru, rhoddwyd yr hawl i dystion a diffinyddion defnyddio ei dewis iaith yn y llys. Ond gan nad ydy'r ddeddf yn gwarantu barnwr na rheithgor o siaradwyr Cymraeg, mae angen cyfieithwyr ar y pryd i alluogi tegwch ieithyddol a chyfreithiol yn y Gymraeg. Rôl cyfieithydd ar y pryd yw trosglwyddo gwybodaeth yn ffyddlon ac yn gywir o un iaith i iaith arall. Fel yn achos cyfieithu ysgrifenedig mewn cyd-destun proffesiynol a thechnegol, disgwylir i gyfieithiadau llafar weithrodi yn dryloyw ac yn niwtral, gan gynhyrchu fersiwn hollol debyg o'r geiriau gwreiddiol. Ond, i ba raddau y gall unrhyw gyfieithiad fod yn niwtral? Ac o ystyried pwysau a phwysigrwydd canlyniad achosion llys, beth yw goblygiadau hynny mewn cyd-destun cyfreithiol? Bydd y ddarlith hon yn ystyried i ba raddau mae cyfieithu ar y pryd yn sicrhau tegwch a chysondeb mewn cyd-destun cyfreithiol, a pha newidiadau y gellir eu cyflwyno i'w wella. Gofynir beth yw effaith cyfieithu ar y pryd ar y gwrandawyr yn y llys, fel aelodau rheithgor? Ydy ffactorau ymarferol, corfforol ac ieithyddol fel lleoliad a llais y cyfieithydd yn cael dylanwad? Ac ydy unigolyn yn cael ei drin yn gyfiawn felly wrth ddewis defnyddio cyfieithu ar y pryd? Mae'r ddarlith hon yn deillio o brosiect rhyngddisgyblaethol rhwng o fi, Dr Catrin Fleer-Hughes o Adran y Gyfraith a Dr Hannah Binks o'r Adran Seicoleg. Ac ym mis Ionawr 2020, cyn cychwyn y pandemig, fe drefnon ni ffug achos llys mwyn arsylwi ar effaith ac arwyddocâd cyfieithu ar y pryd. Mwyn atgynhyrchu profiad llys, defnyddiwyd cyfieithwyr a chyfreithwyr proffesiynol sydd â phrofiad o weithio yn llysoedd Cymru, actorion proffesiynol i gymryd rhan ar tystion ac aelodau o'r cyhoedd i ffurfio'r rheithgor. Penderfynwyd defnyddio fformat gweithdy theatr fforwm. Nawr, nod theatr fforwm yw caniatáu rhyddid a hyblygrwydd, ac mae'r gweithgaredd yn datblygu ac yn newid yn ôl ymateb y cyfranogwyr. Enghraifft, efallai bydd unigolyn yn awgrymu symud lleoliad un o'r actorion, neu'n gofyn i newid y ddeialog. Bwriedir creu awyrgylch sy'n galluogi cyfranogwyr i deimlo'n gyfforddus, a mynegu ei barn a'i hymateb i'r sefyllfa yn agored ac yn onest. Arweiniwyd y gweithdy theatr fforwm gan gyfarwyddwr theatr, a oedd yn annog trafodaeth a chyfraniadau llafar. Yn sefyllfa 1, cyhuddwyd y diffynnydd o daro menyw gyda'i gar, ac yn sefyllfa 2, cyhuddwyd y diffynnydd o ddwyn eitem o archfarchnad. Felly ceisiwyd cynllunio 2 senario lle nad oedd yr eogrwydd yn glir, fel bod modd i'r rheithgor ganolbwyntio yn ddiduedd ar y dystiolaeth a'r cyfieithiad. Dechreuwyd gyda phrif ymholiad gan un o'r cyfreithwyr, gydag atebion y diffynnydd wedyn yn cael eu cyfieithu ar y pryd.
Rhoddwyd cyfle wedyn i'r holl gyfranogwyr, felly y rheithwyr, y cyfreithwyr, yr actorion a'r cyfieithwyr eu hunain, gynnig adborth ar y sefyllfa. Ac ail chwaraewyd y sefyllfa wedyn gan ymgorffori y diwygiadau hynny. Ailadroddwyd y broses hon sawl gwaith drwy'r dydd wrth symud trwy'r ffug achosion llys. Awgrymwyd rhai pwyntiau trafod i'r cyfarwyddwr ymlaen llaw, ond rheolwyd y newidiadau a'r drafodaeth yn bennaf gan y cyfranogwyr eraill. Arbrofwyd â sawl newid pwysig fel lleoliad y cyfieithydd, natur y cyfieithu a llais y cyfieithydd, ac o ganlyniad daeth sawl ystyriaeth ddiddorol i'r amlwg. Dosbarthwyd hefyd holiaduron mwyn casglu data ysgrifenedig am brofiadau pawb yn y gweithdy ac mewn achosion llys go iawn. Ond cyn troi at ganfyddiadau'r gweithdy, hoffwn i siarad ychydig am natur cyfieithu ar y pryd yn ehangach a'i gyd-destun theoretig. Mae temtasiwn i ystyried cyfieithu a chyfieithu ar y pryd fel dwy ochr o'r un geiniog. Yn enwedig gan fod nifer o gyfieithwyr proffesiynol yng Nghymru yn cyfieithu ar bapur ac yn cyfieithu ar y pryd. Fel y noda Judith Kaufman, mae'r term am y ddwy dasg yn wahanol mewn llawer o ieithoedd eraill, fel translation, interpretation yn Saesneg, tradurre, interpretare yn Eidaleg. Ond, yn y Gymraeg, disgrifir y ddwy weithred gan yr un gair, cyfieithu. Ac mae hynny y marn Kaufman oherwydd i'r cyfieithwyr fod yn gyfrifol am gyflwyni'r ddwy dasg yng Nghymru. Ond fel arfer yn achos ieithoedd eraill, mae'r rolau hyn yn cael eu cyflawni gan bobl wahanol mewn gweithleoedd gwahanol, gan fod sgiliau ac arbenigedd penodol ar gyfer y ddwy dasg. Nid pawb sy'n cyfieithu ar bapur sy'n hyderus i gyfieithu ar y pryd, ac fel arall. Cred nifer o ddamcaniaethwyr allweddol y maes astudiaethau cyfieithu, fod cyfieithu a chyfieithu ar y pryd yn annibynnol o safbwynt theoretig. Yn bennaf gan mai gweithred fecanyddol ydy cyfieithiad ar y pryd yn ei barn nhw. Enghraifft, dyma ddisgrifiad o gyfieithu ar y pryd gan Friedrich Schleiermacher, sef academydd ac athronydd dylanwadol y maes astudiaethau cyfieithu. A merely mechanical task that can be performed by anyone with a modest proficiency in both languages, and where, so long as obvious errors are avoided, there is little difference between worse and better renditions. Mae hi'n amlwg nad oedd Schleiermacher wedi rhoi cynnig arni ei hunan. Mae hi'n wir nad oes gan gyfieithwyr ar y pryd yr un rhyddid a chyfieithwyr testunol, sy'n gallu dethol dull cyfieithu penodol. Gall y cyfieithydd testunol leoli'r darn ysgrifenedig mewn cyd-destun diwylliannol penodol. Mae'n gallu blaenoriaethu gair y darn yn hytrach na'r ystyr a phwysleisio arddull barddonol y gwaith. Fe all hyd yn oed berchnogi'r darn i raddau ei hunan, a throsi'r testun i lais newydd yn ogystal ag iaith newydd, ond nid felly y cyfieithydd ar pryd. Ar llaw arall, gellir cydnabod mae math ar gyfieithu ydy cyfieithu ar y pryd, sy'n cwmpasu llawer o'r dadleuon ehangach am ffyddlondeb, cywirdeb a chynulleidfa, fel y gwelwn ni yn y ddarlith hon. Yn draddodiadol, rhennir y ddwy ddisgyblaeth rhwng ffurfiau cyfieithu ysgrifenedig a chyfieithu llafar. Ond fel mae Franz Pockacker yn dadlau, nid ar lafar mae pob math ar gyfieithu ar y pryd yn cael ei gyflawni. Within the conceptual structure of translation, interpreting can be distinguished from other types of translational activity most succinctly by its immediacy. In principle, interpreting is performed
here and now, for the benefit of people who want to engage in communication across barriers of language and culture. Yn yr ystyr hwn, mae hi'n problematig nad oes term gwahanol yn y Gymraeg i gyfleu'r weithred interpreting. At ddiben y drafodaeth hon, felly, byddai'n defnyddio'r term cyfieithu uniongyrchol i gyfleu cyfieithu a wneir yn y fan a'r lle, fel cyfieithu ar y pryd. Mae diffiniad Pocacker yn cael ei seilio ar ddadansoddiad arloesol Otto Cade o waith cyfieithu uniongyrchol a luniwyd ym 1968. Ac mae Cade yn pwysleisio mae amser yw'r gwahaniaeth allweddol rhwng cyfieithu a chyfieithu uniongyrchol. Yn wahanol i gyfieithu testun, cyflwynir deunydd yr iaith ffynhonnell unwaith yn unig, a does dim modd ei adolygu neu ailgyflwyno. Ac wrth gwrs, cynhyrchir y cyfieithiad uniongyrchol o dan bwysau amser, a does dim modd ei gywiro neu addasu. Gall cyfieithu uniongyrchol gwmpasu cyfieithu llafar, fel cyfieithu ar y pryd, cyfieithu testun, fel is-deitlo byw, neu ddulliau cyfieithu byw eraill, fel cyfieithu iaith arwyddion. O achos natur uniongyrchol y dasg, mae pwysau ychwanegol ar waith cyfieithydd uniongyrchol o ran cywirdeb, ac yn aml ychwanegir at hyn gan straen cyd-destun y gwaith, megis mewn achosion llys. Mae cyfieithwyr ar y pryd mewn achosion llys yn wynebu heriau pellach. Rhai sy'n gysylltiedig yn anochel gyda'r cyd-destun cyfreithiol, a rhai sy'n ymwneud ag amgylchiadau ac amodau i'r gwaith cyfieithu. Yn gyntaf, mae hi'n hanfodol o safbwynt moesegol bod cyfieithwyr yn gwneud pob ymdrech i gyfieithu popeth yn gywir ac yn ffyddlon. At hynny, mae gofyn iddyn nhw dyngu llw cyn cychwyn ar y gwaith yn y llys. Cymerir yn ganiataol y bydd y codau hyn yn rhwystro cyfieithwyr rhag creu tuedd mewn achos llys o fwriad, enghraifft drwy hepgor, newid neu wirdroi yr hyn a gyfieithir, lles y naill barti neu'r llall. Mater i drafod wrth gwrs ydy faint o reolaeth sydd gan gyfieithwyr dros hyn, beth bynnag y bo eu bwriad nhw. Ymhellach, nid yr iaith ei hun yw'r unig beth a drosir wrth gyfieithu ar pryd. Mae disgwyl i'r cyfieithydd gyfleu pob agwedd ar y mynegiant yn ffyddlon. Emosiwn, tôn, cyflymder, hyd brawddegau, elfennau sydd i gyd yn siapio yr hyn sy'n cael ei gyfathrebu. Gellir dadlau bod cyfleu naws y cyfieithiad yn ffyddlon yn bwysicach fyth mewn achosion llys, oherwydd wrth i reithwyr ffurfio barn, nid y geiriau yn unig sy'n gallu dylanwadu ar eu hargraff nhw, ond sut y caiff y dystiolaeth honno ei chyflwyno. Ydy'r diffynnydd yn ymddangos yn onest, nerfus, yn gredadwy? Dyletswydd y cyfieithydd yw cyfleu hynny, gan adleisio ac efelychu yr hyn mae'n ei glywed yn wreiddiol. Fel y nodais eisoes, amser yw un o'r ffactorau pwysicaf sy'n gwahaniaethu rhwng cyfieithu testunol a chyfieithu llafar. Ond mewn achosion llys, mae'r amser hwnnw yn fwy cyfyngedig fyth. Yn ôl y cyfieithwyr a holwyd, fel arfer dydyn nhw ddim yn derbyn manylion am natur yr achos ymlaen llaw. Felly does dim modd gwneud gwaith paratoi fel chwilio am eirfa berthnasol neu derminoleg arbenigol.
Wrth gyfieithu mewn cyfarfodydd neu mewn cynadleddau enghraifft, yn aml bydd cyfieithwyr yn gweithio gyda'r un pwyllgorau a'r un aelodau o staff yn rheolaidd. Mae hyn yn rhoi cyfle i'r cyfieithydd ddod i arfer a lleisiau unigolion, eu tafodiaeth, eu cywair, eu ffordd o siarad. Yn ôl cyfieithwyr y gweithdy, mae angen amser i ymgyfarwyddo ar sawl rydych chi'n ei gyfieithu. Ac mae hyn yn arbennig o heriol mewn achos llys, oherwydd does dim cyfle i'r cyfieithydd glywed yr unigolyn o gwbl ymlaen llaw. Mae pwysau sylweddol felly ar gyfieithwyr yn y llys. Hoffwn i droi nawr at ganfyddiadau gweithdy'r Theatr Fforwm. Un o'r arbrofion cyntaf a wnaed i ofod y gweithdy oedd newid lleoliad y cyfieithydd. Mae'r cysyniad o'r cyfieithydd anweladwy yn ddarlun cyffredin iawn ym maes astudiaethau cyfieithu. Ond yn y cyd-destun cyfreithiol hwn, mae'r cyfieithydd yn aml yn hollol weladwy yn yr ystafell lys. Yn ôl cyfieithwyr y gweithdy, gallai lleoliad nhw amrywio yn sylweddol mewn ystafelloedd llys ar draws Cymru. Ac mae'r amrywiaeth hon yn dylanwadu ar eu gallu nhw i gwblhau eu gwaith i'r safon uchaf, ac ar ymateb yr rheithgor i'r cyfieithu ei hun. Mewn 2 lys barn Cymraeg, ceir bwth cyfieithu gwrthsain penodol, sy'n cynnwys yr isadeiledd cywir ar gyfer gwaith cyfieithu ar y pryd. Ystafell fach ydy hon wrth ymyl yr ystafell lys, lle defnyddir bwth a meicroffon a chlystffonau i drosglwyddo sain yr achos llys i'r cyfieithydd ac i'r gwrthwyneb. Drwy gweithio mewn bwth, dydy'r cyfieithydd ddim yn rhan gorfforol weladwy o'r achos llys ei hun. Mae ei waith, ei lais a'i eiriau wedi cuddio i raddau o feddylfryd y cyfranwyr yn yr achos. Mewn llysoedd eraill, gall y cyfieithydd fod yn yr un ystafell, a does dim rheolau ynghylch pellter y cyfieithydd o'r unigolion a gyfieithir. Dan yr amgylchiadau hynny, mae gofyn i'r cyfieithydd sibrwd y cyfieithiad i'r meicroffon, fel nad ydy'r geiriau Saesneg yn amharu ar y Gymraeg wreiddiol. Yn y gweithdy, awgrymwyd gosod y cyfieithydd yn agos at y tyst yn yr ystafell yn gyntaf, ac yna fe symudwyd y tu ôl i sgrin i geisio efelychu bwth cyfieithu ac effaith hynny. Wrth osod y sgrin, sicrhawyd bod modd i'r cyfieithydd weld y tyst, ond doedd dim modd i'r rheithgor na'r cyfreithwyr weld y cyfieithydd. Tra oedd y cyfieithydd wrth ymyl y tyst, nodwyd bod sylw y rheithwyr wedi'i rannu, a bod y tyst ei hun hefyd yn teimlo'n chwythig. Roedd y tyst yn fwy ymwybodol o'r hyn roedd hi'n ei ddweud, gan ei bod hi'n gallu clywed geiriau'r cyfieithydd hefyd, sef rhywbeth anoda Judith Kaufman. The mere presence of an interpreter at an event can make people aware of their relationships and of the languages they speak, thus questioning their usual patterns of language use and their attitudes towards each other. Roedd y tyst yn fwy ymwybodol o'i ffordd o siarad o'i geiriau hi, oherwydd ei bod hi'n gallu clywed y cyfieithydd. Ond yn sgil symud y cyfieithydd y tu ôl i'r sgrin, roedd y rheithwyr, y tyst a'r cyfieithydd yn gytun ei bod hi'n haws canolbwyntio. Gallai'r rheithwyr glustnodi ei sylw i ystumiau a wyneb y tyst gan wrando ar y cyfieithiad yn unig. Mae rhyw chwilfrydedd anochel i wylio proses sy'n anghyfarwydd, fel cyfieithu ar y pryd. Ond heb bresenoldeb y cyfieithydd,
does dim temptasiwn i wneud hynny. Mae eglurder yr un mor bwysig i'r cyfieithwyr ac ydy i'r rheini sy'n gwrando ar y cyfieithiad. Yn ôl un o'r cyfieithwyr, rhaid i'r cyfieithydd allu clywed pob dim, neu ni all gyflawni ei waith yn iawn a sicrhau tegwch i bawb. Am y rheswm yma, cyfieithu mewn bwth sydd orau ganddi, oherwydd bod modd rheoli'r sain a sicrhau bod popeth yn glir ac yn glywadwy i'r cyfieithydd. Hefyd, mewn bwth, dydy'r cyfieithydd ddim yn amharu ar sain yr ystafell gyfan, a does dim angen sibrwd. Wrth reswm, math ar berfformio yw cyfieithu ar pryd. Mae'r cyfieithydd yn sefyll yn esgidiau ieithyddol y sawl mae e'n ei gyfieithu, gan efelychu pob elfen o'r hyn mae'n ei ddweud. Fel yn achos unrhyw berfformiad, mae cael cynulleidfa fwy o faint yn gallu cael effaith arwyddocaol, yn enwedig os nad ydy'r gynulleidfa eisiau clywed geiriau'r actor. Serch hynny, nododd un cyfieithydd y byddai ef yn dewis bod yn yr un ystafell i gyfieithu, oherwydd mae hi'n haws gweld wyneb y person y mae yn ei gyfieithu. Cyfaddefodd wrth gwrs fod ansawdd y sain yn well mewn bwth, ac nad oedd llawer o brofiad ganddo o wneud hynny, gan nad oes llawer ohonyn nhw yng Nghymru. Mae hi'n ymddangos mae'r elfennau pwysicaf yw'r gallu i weld a chlywed y sawl a gyfieithir yn glir. Yn ddelfrydol felly, dylid sicrhau bwth sydd wedi ei leoli mewn ffordd sy'n galluogi'r cyfieithydd i weld unigolion yr ystafell lys yn glir, ond fel bod y cyfieithydd allan o'i golwg nhw. Efallai na roddir ystyriaeth ei leoliad y cyfieithydd ar hyn o bryd, oherwydd bod pwyslais ar elfen glywedol y gwaith. Ond mae iaith y corff yn rhan hollbwysig o gyfathrebu ac o wneud argraff, sef rhywbeth sy'n galluogi dylanwad ar gyfieithu ac ar ganfyddiadau achos llys. Mae'r cyfieithydd yn cynrychioli iaith corff y tyst neu'r diffynydd. Ac bod cyfieithwyr yn cydnabod pwysigrwydd efelychu emosiwn a thôn, rhaid gofyn i ba raddau y gellir gwneud hynny'n hollol debyg. Yn ôl Moira Ingileri, interpreters who appear even slightly incredulous or hostile, or who physically distance themselves from an interlocutor, can inadvertently signal doubt about the credibility of an asylum seeker, a witness, a prisoner, etc. Though such responses might be seen as expressions of partiality, none formally violate codes of ethics. Am hynny, mae'r gwahaniaethau hyn yn anodd iawn eu rheoli a'i nodi. Gellir dehongli gair, ystym neu symudiad mewn ffyrdd gwahanol ac unigryw. Ac os bydd y cyfieithydd yn weladwy i'r rheithgor, mae ei ddehongliad corfforol ef yn ddylanwad posib. Os nad ydy'r cyfieithydd yn weladwy, does dim modd i'r rheithwyr, yr ynadon na'r cyfreithwyr sylwi ar iaith ei gorff, ac mae rhyddid ganddynt felly i ymateb i iaith corff y diffynydd. Gall y cyfieithydd hefyd ganolbwyntio'n llawnach ar fynegiant a thôn yr iaith, heb boeni am effaith ei ymddangosiad neu ei bresenoldeb corfforol ar yr achos llys. Tasg weithredol ac nid goddefol ydy gwrando ar gyfieithiad. Cwyn gyffredin yn holiaduron y cyfieithwyr oedd y ffaith nad ydy staff y llys
yr anadon, barnwyr, clercods, cyfreithwyr, bob amser yn gyfarwydd â gofynion cyfieithu ar y pryd, nac yn deall pam bod ei angen. Cymerir yn ganiataol mae peth mecanyddol ydy gwrando ar gyfieithiad, ac mae fersiwn gyfatebol union ydy'r Saesneg o'r Gymraeg wreiddiol. Gall y diffyg dealltwriaeth hwn o bwysigrwydd a chymhlethdod y broses gyfieithu arwain at densiynau ac anawsterau difrifol yn y llys. Yn ôl Joan Collin a Ruth Morris, over the centuries, translators have tended to acquire a bad name. Interpreters are often in an even worse position, being accused by the non-professional of putting words into the speaker's mouth. In court, lawyers often instruct interpreters, translate, don't interpret, as if translation is an acceptable word-for-word activity, while interpreting between two languages is the same process that lawyers engage in. Diddorol oedd ymateb un o'r cyfreithwyr Cymraeg I brofiad y gweithdy. Dywedodd ei fod yn gyfarwydd iawn a gweld cyfieithu ar y pryd a'r waith mewn achosion llys, ond fel siaradwr Cymraeg, doedd dim gofyn iddo ddefnyddio'r gwasanaeth. Nododd sawl gwaith bod y profiad wedi dysgu llawer iddo am drefn cyfieithu ar y pryd, ac am wir effaith ac arwyddocâd y cyfieithu a'r gwendidau sydd i'r drefn bresennol. Mae hi'n ymddangos y byddai hyfforddi staff cyfreithiol Cymraeg a di-Gymraeg am brosesau cyfieithu ar y pryd yn gwneud lles mawr i'r system o safbwynt ieithyddol a chyfreithiol. Yn yr un modd, ychydig iawn o wybodaeth fydd gan reithwyr am gyfieithu ar y pryd a'r broses yn yr achos llys. Ers cyhoeddi'r safonau iaith yn 2016, mae cyfieithu ar y pryd yn dyfod yn fwy cyffredin mewn gweithleoedd Cymraeg. Ond ni fydd canran sylweddol o boblogaeth Cymru wedi cael unrhyw brofiad o gyfieithu ar y pryd, neu brofiad cyfyngedig iawn, cyn gweithredu ar reithgor. A does dim modd gwarantu unrhyw lefel o wybodaeth na dealltwriaeth am y gwaith gan y rheithwyr. Nid peth syml yw gwrando ar gyfieithiad. Fel y trafodwyd eisoes, mae gan gyfieithydd ysgrifenedig fwy o ryddid ac amser I ymchwilio, ystyried a dethol yr hyn mae'n ei gyfieithu. Cyfyngir y cyfieithydd ar y pryd gan bwysau amser a natur uniongyrchol y dasg. Yn yr un modd, mae gan y darllenydd hyblygrwydd I bori, darllen ac ail-ddarllen cyfieithiad, gan chwilio am ystyr termau anghyfarwydd neu bwyso a mesur ystyr ymadrodd neu air penodol. Does gan y gwrandawr ddim yr un cyfle, ac fe'i gorfodir I dderbyn y cyfieithiad ar gyflymder penodedig. Bod hyn yn wir I unrhyw un sy'n gwrando ar unigolyn yn siarad, mae gofyn I wrandawr cyfieithu ar y pryd mewn achos llys, wyro yn ôl ac ymlaen rhwng y cyfieithiad a'r dystiolaeth sydd heb ei chyfieithu. Enghraifft, gall cyfreithiwr ofyn cwestiwn yn Saesneg cyn I ddiffynnydd ateb yn Gymraeg. Bydd gofyn i'r rheithiwr wrando ar y cwestiwn Saesneg yn fyw a'r ateb Cymraeg trwy'r clustffonau. Bod pwyslais mawr ar bwysigrwydd cyd-amseroldeb y cyfieithu, mae rhywfaint o oedi yn anochel wrth i'r cyfieithydd ddeall ac yna trosi'r geiriau o'r Gymraeg i'r Saesneg. Ond os nad ydy'r cyfreithiwr yn gwrando ar y cyfieithiad, mae'n symud ymlaen i'w gwestiwn nesaf
heb aros i'r cyfieithydd orffen. A gallai hyn greu gorgyffwrdd rhwng llais y cyfieithydd yn y clustffonau a llais y cyfreithiwr yn yr ystafell lys, sy'n gallu peri dryswch i'r rheithwyr sy'n gwrando. Gallai'r rheithwyr golli darnau o'r cwestiwn dilynol, geiriau allweddol a llif yr holl broses holi yn gyffredinol. Gallai hyn arwain at argraff negyddol o'r dystiolaeth a glywir ar ffurf cyfieithiad, gan nad ydy'r rheithwyr wedi paratoi yn briodol at wrando ar dystiolaeth ar ffurf cyfieithiad. Roedd amrywiaeth ddiddorol yn y ffordd y defnyddiau'r rheithwyr y clustffonau yn ystod y gweithdy. Ar ddechrau'r sesiwn gyntaf, pan oedd y broses yn hollol newydd a ffres i bawb, tueddai'r rhanhelaeth i wrando drwy'r ddau glustffon a rhoi eu sylw cyfan i'r cyfieithiad. Ond erbyn sesiwn y prynhawn, datblygodd patrwm amlwg wrth i nifer o'r rheithwyr wrando ar un clustffon yn unig mewn ymgais i ddilyn y cyfieithiad a'r drafodaeth fyw. Roedd eu dealltwriaeth nhw o ofynion y broses gyfieithu wedi datblygu dros oriau'r gweithdy. Amlygodd y gweithdy pa mor heriol ydy profiad y rheithgor wrth iddynt wrando ar yr achos llys byw a'r cyfieithu ar y pryd. Mae'r gwrando gweithredol hwn yn gofyn am sgil arbennig, ac mae hi'n holl bwysig bod rheithwyr wedi paratoi at hyn cyn yr achos. Ar hyn o bryd, does dim hyfforddiant penodol yn cael ei gynnig i reithwyr ar ofynion cyfieithu ar y pryd. Dangosir fideo hyfforddi am ei gwaith o safbwynt cyfreithiol, a bydd rhai barnwyr yn egluro prosesau cyfreithiol cyn dechrau gyda'i datganiadau agoriadol, ond yn ôl y cyfreithwyr a'r cyfieithwyr fel ei gilydd, does dim sylw yn cael ei roi i'r gwaith cyfieithu yn yr achos llys. Nododd nifer o'r cyfieithwyr eu bod nhw yn ceisio cynnig esboniad cryno o'r broses i'r rheithwyr ar ddechrau achosion llys. Ond mae hyn yn anodd oherwydd does dim amser wedi glustnodi ar ei gyfer. A gan nad ydy'r esboniadau hyn wedi rheoli yn ganolog, bydd natur, manylder ac effeithiolrwydd y wybodaeth yn amrywio dros ben. Fel arfer, dim ond gwirio bod yr offer yn gweithio ac esbonio sut mae'r clustffonau yn gweithio o safbwynt dechnegol mae'r cyfieithwyr yn gallu wneud. Mae dirfawr angen hyfforddiant manylach ar reithwyr mwyn sicrhau i bod yn deall sut i wrando yn effeithiol ar y cyfieithiad, ac felly sicrhau tegwch i'r achos llys. Rôl y cyfieithydd yw lleisio geiriau unigolyn mewn iaith arall, ac ni ddylai'r cyfieithydd newid unrhyw elfen o'r iaith. Er enghraifft, bydd ateb yn y person cyntaf yn y Gymraeg yn cael ei gyfleu yn y person cyntaf yn Saesneg gan y cyfieithydd. Fel y dywed Joan Collin a Ruth Morris, an interpreter who is unbiased, impartial and professional never speaks for the person whose words are being put into the other language. An interpreter acts as the linguistic mouthpiece of that person. Gwaethaf ymdrechion y cyfieithydd i efelychu tôn, emosiwn a chywair y tyst neu'r diffynydd, bydd gwahaniaeth anochel o ran natur y llais sy'n siarad. Dylanwedir ar siaradwyr pob iaith gan dafodieithoedd ac acenion eu hardal, ac mae gan bob lais ansawdd a thraw gwahanol. Nid yr un llais sy'n cyfleu'r geiriau Cymraeg a'r geiriau Saesneg. Mae rhai ohonych chi yn gwrando ar y ddarlith hon
mewn llais gwahanol i fy llais i oherwydd effaith y cyfieithu ar y pryd. Felly mae profiad y gwrandawr wrth glywed y lleisiau gwahanol yn amrywio hefyd. Yn ôl Susan Burke-Seligson, delivery styles and even smaller scale speech manipulations, such as voice quality and non-fluency, affect listeners' judgments of speakers. Yn ddiddorol, cyfaddefodd un o'r cyfieithwyr na fyddai ef ei hun yn gyfforddus yn caniatáu i nifer o gyfieithwyr proffesiynol ei gyfieithu mewn achos llys, gan na fydden nhw'n gwneud cyfiawnder a sut rwy'n mynegu fy hun yn ogystal â'r cynnwys, dywedodd. Un amrywiaeth hanfodol rhwng lleisiau ydy cenedl y siaradwr. Does dim rheolau ynghylch tebygrwydd cenedl y cyfieithydd ar sawl a gyfieithyr mewn achosion llys, ac felly gall cyfieithwyr benywaidd gyfieithu eiriau dynion a gall cyfieithwyr gwrwaidd gyfieithu eiriau menywod. Mai dyma ydy'r arfer hefyd mewn cyd-destynau eraill fel cyfarfodydd a chynadleddau, rhaid ystyried ydy'r gwahaniaeth hwn yn fwy arwyddocaol yn yr ystafell lys. Bydd y rheithgor yn ffurfio argraff o ddibynadwyedd a hygrededd tystiolaeth sy'n cael ei chyflwyno, ar sail yr hyn maen nhw'n ei weld a'i glywed. Codwyd yr anghysondeb hwn yn y gweithdy, gan fod cyfieithydd gwrwaidd yn gweithredu yn y lle cyntaf, tra bod y tyst benywaidd yn siarad. Awgrymwyd y dylid gwrando ar un o'r cyfieithwyr benywaidd yn trosi'r un darn o dystiolaeth eto. Sylwodd sawl un o'r rheithwyr yn syth fod newid yn ansawdd y profiad, gan gynnwys nifer o'r rheithwyr dwyieithog nad oedd wedi cael profiad o wrando ar gyfieithu ar y pryd o'r blaen. Doedd y rheithwyr dwyieithog hyn ddim yn sylweddoli pa mor arwyddocaol oedd y gwahaniaeth yn llais y cyfieithydd, a faint fyddai effaith hynny ar y gwrandawyr uniaith Saesneg. Datblygwyd hyn ymhellach drwy ofyn i un o'r cyfieithwyr gwrwaidd gyfieithu ar ran yr erlynydd, a gwnaeth y newid hwn argraff sylweddol ar nifer o'r rheithwyr. A'r gred gyffredin oedd bod creu cysondeb rhwng cenedl y cyfieithydd a'r siaradwr gwreiddiol yn arwyddocaol dros ben. Gallai'r anghysondeb hwn gael effaith bwysig mewn achosion o drais neu gamdriniaeth, lle mae cenedl y diffynnydd yn fwy arwyddocaol. Soniodd un o'r cyfieithwyr gwrwaidd am achos llys lle roedd gofyn iddo gyfieithu tystiolaeth menyw oedd wedi dioddef ymosodiad rhywiol. Cyfieithu mewn bwth a wnaeth, felly doedd y fenyw ddim yn ymwybodol o'r llais oedd yn cyfleu ei phrofiadau. Dylid nodi felly nad oedd y ddioddefwraig hon yn gwybod pwy oedd yn lleisio ei thystiolaeth, a'i bod o ganlyniad yn ildio elfen bellach o'i rheolaeth hi fel rhan o'r broses gyfreithiol. Tybiodd y cyfieithydd hwn y byddai'r profiad wedi bod yn wahanol iawn i'r rheithwyr oedd yn clywed y dystiolaeth gan lais dyn, o'i gymharu â phrofiad y rheithwyr a glywai'r dystiolaeth Gymraeg wreiddiol gan y fenyw. Gallai llais cryf, dwfn, gwrwaidd wneud argraff wahanol iawn i lais ysgafn tawel benywaidd, enghraifft. Y gallai hyn ymddangos yn wrthreddfol o safbwynt cyfartaledd rhywiol, mewn ymchwil sy'n ystyried cyfartaledd a chyfiawnder, mae ein hymchwil yn awgrymu y dylid ceisio paru siaradwr a chyfieithydd o'r un cenedl, mwyn sicrhau cyfieithiad ffyddlon a thebyg. Ond nid mater rhwydd yw sicrhau'r cysondeb hwn wrth gwrs.
yn rhannol oherwydd goblygiadau'r broses gyflogi. Dim ond aelodau Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru sydd wedi ennill cydnabyddiaeth fel cyfieithwyr llafar proffesiynol sy'n gymwys i gyfieithu mewn achosion llys yng Nghymru. Gellir chwilio am gyfieithwyr ar y pryd cofrestredig yn ôl eu lleoliad ar wefan Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru, a dyma'r niferoedd sydd arni ar hyn o bryd. Gwelwn o'r tabl felly fod anghydbwysedd o ran cenedl y cyfieithwyr sy'n gweithio mewn sawl rhan o Gymru, yn enwedig yn y gorllewin. Bod gwaranti statws a safon y cyfieithwyr proffesiynol mewn achosion llys yn gam holl bwysig ar ran Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru, mae angen hyfforddi a chyflogi mwy ohonyn nhw ar draws ranbarthau Cymru, os oes unrhyw obaith o bari cyfieithwyr a siaradwyr o'r un cenedl. Yr ystyriaeth fwyaf cymhleth o bosib wrth asesu effaith cyfieithu ar y pryd ar achosion llys ydy cywirdeb a ffyddlondeb y cyfieithu o safbwynt ieithyddol. Dydy cyfieithu hollol gyfatebol ddim yn bosib, oherwydd fel mae damcaniaethwyr wedi dadlau ers degawdau, i beth mae'r cyfieithiad yn cyfateb. Yn y cyd-destun ysgrifenedig, diffiniodd Ginida ddau fath ar gyfatebiaeth sy'n rhoi blaenoriaethau gwahanol i'r testun a gyfieithir. Mae cyfatebiaeth ffurfiol yn blaenoriaethu gair y testun ac yn annog cyfieithu llythrennol, gair am air, tra bod cyfatebiaeth ddeinameg yn blaenoriaethu ystyr y testun ac yn annog cyfieithu rhydd naturiol. Yr un cyfyngyngor sy'n wynebu'r cyfieithydd ar y pryd, oherwydd mae'n rhaid sicrhau bod ystyr y geiriau yn glir ac yn ddealladwy. Ond eto, rhaid parchu emosiwn a mynegiant y siaradwr, sef rhywbeth sy'n cael ei ffurfio'n rhannol gan ddewisiadau geirfaol, hyd brawddegau a phatrymau cystrawennol. Does dim modd cynhyrchu cyfieithiad llafar hollol gyfatebol chwaith, gan fod sawl ffordd o gyfieithu geiriau o un iaith i'r llall. Mae dehongliad goddrychol yn anochel wrth gyfieithu, gan mai llais unigol y cyfieithydd sy'n ffurfio'r trosiad i'r iaith darged, ac mae'r dylanwad personol hwn yn enwedig o wir yn achos cyfieithu ar y pryd, oherwydd y pwysau ymarferol. Mae astudiaethau eraill eisoes wedi ystyried effaith cyfieithu ar hyd tystiolaeth yn y llys. Mae cyfieithiadau yn aml yn hirach na'i darnau gwreiddiol, gan fod angen eglurhau eu hystyr nhw. Dengys astudiaeth Susan Burke-Seligson enghraifft, fod cyfieithwyr yn tueddu i estyn hyd tystiolaeth, fel arfer trwy ailadrodd elfennau ohoni mwyn amlygu ystyr y cyfieithiad, ac weithiau mwyn rhoi mwy o amser iddyn nhw feddwl am y gystrawen. O ganlyniad, maent yn trosi fragmented speech style into a more narrative testimony style. Ac mae'r estyniad hwn yn arwyddocaol, gan fod hyd ateb yn gallu effeithio ar argraff yr rheithgor. Yn ôl astudiaeth Danet et al., mae perthynas wirioneddol rhwng hyd ateb tyst a lefel rheolaeth y cyfreithiwr drosto. Nodwyd ambell enghraifft berthnasol yn y gweithdy, lle roedd angen i'r cyfieithydd ddefnyddio mwy o eiriau i gyfleu ateb mwy clir yn y Saesneg. Yn Saesneg, ydych chi'n gallu cadarnhau neu wadu rhywbeth gydag un gair yn unig. Yes, no. Gellir gwneud hynny weithiau yn y Gymraeg, bod angen dau fel arfer yn y negydd, ond mae'r Gymraeg hefyd yn cynnwys dimensiwn amser, enghraifft do, naddo,
y gorffennol, ydw, nac ydw, y presennol, ac yn y blaen. Wrth drosi o'r Gymraeg i'r Saesneg, felly collir yr elfen amserol. Felly, datrysiad call y cyfieithydd yn y gweithdy oedd cynnig brawddegau llawn. Cyfieithwyd do fel yes she did, a chyfieithwyd oedd fel yes it was. Trafodwyd eisoes y ffaith y gall nifer o ffactorau anieithyddol effeithio ar farn a chynfyddiad treithgor, ac yn yr un modd, bod ystyr y geiriau Cymraeg yn gywir ac yn gyflawn yma, mae hyd ac felly natur yr ateb yn wahanol. Cododd y cwestiwn am gywirdeb ieithyddol yn trafodaethau'r gweithdy. Felly am gyfnod yn ystod yr ail achos, gofynnwyd i ddau gyfieithydd weithio ar yr un pryd, gan gynnig dau gyfieithiad Saesneg annibynnol o eiriau Cymraeg y diffynnydd. Y bwriad oedd cymharu tebygrwydd y cyfieithiadau, i asesu i ba raddau gall dehongliad personol siapio'r cyfieithu. Dewisodd rhai cyfranwyr wrando ar y naill gyfieithiad neu'r llall, a dewisodd nifer ohonynt wrando ar un clustffôn yr un ar gyfer y ddwy sianel. Ac at ei gilydd, synnwyd pawb gan debygrwydd y cyfieithiadau sy'n tystio i safon y cyfieithwyr. Ar sawl achlysur fe lanio nhw ar yr un gair ar yr un pryd. Roedd hi'n anhygoel mewn gwirionedd, ac ychydig iawn o amrywiaethau a glywyd o ran geirfa, cystrawen a chywair. Ond, sylwodd un rheithiwr ar amrywiaeth eirfaol allweddol. Senario yr ail achos oedd cwsmer oedd wedi gyhuddo o ddwyn eitem o archfarchnad. Wrth gyflwyno dystiolaeth, disgrifiodd y gweithiwr siop y weithred o'r diffynnydd yn cymryd yr eitem. Dewisodd un cyfieithydd y term pick, dewisodd y llall y term steal. Ac y marn y rheithiwr hwn, gallai'r termau gwahanol hyn greu darluniau gwahanol, gyda steal, wrth gwrs, yn awgrymu euogrwydd yn gliriach na pick. Mae'n bwysig gweld fel mae geiriau bach, newidiadau bach, yn gallu cael dylanwad felly ar gyfieithu ac ar yr hyn a glywir mewn achos llys. Nawr, mae hi'n anodd gweld sut mae goresgyn yr anghysondebau ieithyddol hyn yn gyfan gwbl. Ond awgrymir y dylid bod yn ymwybodol o'r posibilrwydd yn y llysoedd. Mae dadl gryf dros sicrhau y gall o leiaf un o'r ynadon ddeall y Gymraeg, fel y gallai gymharu'r cyfieithiad a'r dystiolaeth wreiddiol. Mae hi'n bwysig asesu'r bylchau posib ac arwyddocaol rhwng y gwreiddiol a'r cyfieithiad, mwyn sicrhau cywirdeb, cysondeb a chyfiawnder. Mae'r papur hwn wedi ystyried ydy unigolyn yn cael cyfiawnder wrth ddewis defnyddio cyfieithu ar y pryd yn llysoedd Cymru. Mae Deddf yr Iaith Gymraeg yn rhoi'r hawl i ddiffynyddion ddefnyddio'r Gymraeg mewn achos llys, ond ydy'r cyfartaledd ieithyddol hwnnw ddim o reidrwydd yn golygu cyfartaledd ymarferol a chyfreithiol. Gwelir bod gwendidau i'r system gyfredol o safbwynt gweithwyr y llysoedd o bob math. Creu'r pwysau ychwanegol gocheladwy ar y cyfieithwyr eu hunain, y cyfreithwyr, y nadon, rheithwyr, drwy beidio ag ystyried pwysigrwydd y cyfieithu i'r achos llys. Mae goblygiadau i ffactorau ymarferol fel lleoliad y cyfieithydd a dealltwriaeth y gwrandawyr o'r broses gyfieithu, a chodir cwestiynau pwysig am effaith amrywiaethau ar ganfyddiad y rheithgor. Drwy gynnig gwasanaeth cyfieithu ar y pryd, dylai llysoedd Cymru sicrhau mwy na hawl unigolyn i ddefnyddio i ddewis iaith. Fe ddylen nhw sicrhau y cefnogir y dewis hwnnw,
gan system a fydd yn creu eglurder a chyfiawnder drwy gyfrwng y cyfieithiad hwnnw. Rhaid deall nad rhywbeth ymylol ydy cyfieithu ar y pryd, ond yn hytrach gweithgaredd allweddol sy'n siapio holl rhythm a natur achos llys dwyieithog. Dim ond trwy ddatblygu dealltwriaeth well o effaith cyfieithu ar y pryd, y gellir sicrhau hawliau cyfartal ieithyddol yn llysoedd Cymru a dyfodol dwyieithog cyfiawn i Gymru. Diolch yn fawr.